Mateo. Ok, vamos a iniciar el día de hoy. La gente de Toluca, ¿dónde está? Hay gente de Toluca, gente de Oaxaca, eso, la gente de Veracruz, no, la gente de CDMX, ¿dónde anda? Gente de Catepec, hay gente de Catepec, sí, acá, eso, agua seco, pues esconde bien ahí tu celular. No, solo para identificarnos. Es cierto, compadre. Bienvenidos. Vamos a iniciar la rifa, 5 ganadores. Y nos vamos tendidos, ¿ok? El día de hoy, mantén. Ahí va. Primer ganador es Israel Galván, el número 500.